Leo, mae'n hyfryd gweld ti. Trethon ni weld ti, o ti ar soff o sgorio, yn edrych mlaen i Cymru Ec, yn chwarae i Gynarfon. Lot fawr di newid dros yr wythnosau diwetha. Sut mae pethau? Ydy, mae bob dim yn iawn, diolch. Dwi wedi bod yn edrych ymlaen i dechrau fod TNS. Maen nhw'n full-time a professional hefyd. O'n i'n siomedig efo'r be nath ddigwydd efo'r Cymru Ec, ond dwi'n meddwl, y rheswm, dwi'n meddwl bod dwi wedi kind of aros, bod fi eisiau aros yn y Wales Prem a bod yn all full-time wedi, cos mae hwnna'n yn pen fi hefyd. I trio neud siŵr bod sy'n gallu cael tymor da i neud siŵr bod gael pigo eto i'r gêm. Mae'n ddiddorol clywed hwnna. Mae'n dangos gymaint mae cynrychioli Cymru ar y lefel yma yn golygu'r chwaraewyr. Lot o chwaraewyr i sôn am hynny, ond mae hwnna yn ffactor yn dy benderfyniad di. Ynddi, dwi'n meddwl, sa rhywun yn gallu dweud bod nhw wedi chwarae rhywun yn y Wales Prem neu rhyw clybiant, mae cynrychioli y gwlad, dwi'n meddwl, Cymru Ec fyso, ond mae hynna dal sy'n proud moment i fi hefyd. Dwi wedi cynrychioli Cymru yn under 19s, ond dwi'n meddwl sa rhywbeth fel yma efo oedolion yn fwy special i fi. Croesi bysedd, bydd hwnna yn digwydd cyn bo hir. Croesi bysedd bydd Pêl Drod yn ôl cyn bo hir, ond wedi symud i'r seintiau newydd erbyn hyn, dyddiau cynnar yn amlwg, ond sut mae'n mynd gyda'r seintiau? Ynddi, nath ni dechrau nôl dy Mawrth, a mae bob dim wedi bod yn gret. Mae'r ogiau i gyd yn briliant, a o'n i'n nabod rhai o'r players yna anyway, a dwi'n meddwl y ffordd bod y coaches i gyd wedi bod efo fi, bod nhw'n amlwg, bod nhw'n gwybod be dwi amdan a pam bod nhw isio fi yn y clwb hefyd. So mae gyd reit positif a dwi'n gobeithio wneud o jyst gwella o hyn. A ti wedi sôn eisoes ar y Pêl o fod yn llawn amser unwaith eto. Ti gyda Wrexham, mae'n dod nôl mewn i uwch gyngor Cymru i frwydro nôl. So fe mor braf yw i fod yn llawn amser eto? Yndi, oedd o'n wahanol, ers i fi fod yn 16 yn symud i Wrexham. Dwi wedi bod yn full-time a blwyddyn dwytha, oedd jyst yn amser hyfedd, ond oedd o'n neis cael mynd nôl adra a oedd o'n briliant cael chwarae i Gynarfon. Oedd clwb, oedd o lawr lôn o lle o'n i byw a ffrindiau i gyd yn y clwb hefyd, so oedd hynna'n neud o'n haws ac yn well i fi. Ond pawb sy'n nabod fi, oedd nhw'n gwybod na dwi eisiau bod yn professional footballer a yn full-time, so mae gyd i gweithio allan a dwi'n gobeithio wneud o allai cario ymlaen dangos be dwi amdan i claim o fwy fyny hefyd. Glywon ni am y trosglwyddiad, a oedd un o'r trosglwyddiadau yna, le chi'n mynd, mae hyn yn neud synwyr. Y steil ti o chwarae, y steil o seintiau yn chwarae hefyd. Ti'n meddwl bydd pethau gallu gweithio'n dda i ti ac i'r clwb? Dwi'n gobeithio, yna lot o bobl yn sôn efo Eiron yn symud i Conisgy, a nes i siarad efo fel o'n deud hefyd, ella oedd o'n mynd siŵr os o TNS yn dod fewn amdano fi, fatha replacement o, ond dwi'n gobeithio allai gwella o hyn, fydd o fwy full-time, fyddai fynd fwy fit a fwy sharp hefyd, ond dwi'n gobeithio allai wneud y gwahaniaeth iddyn nhw hefyd, a trio sgorio fwy o gols a creu fwy o gols, a dwi'n meddwl y ffordd maen nhw'n chwarae, dwi'n meddwl hwnna sydd wedi wneud o i fi, really, i allu improve eto. So, it's positive. Ie, a fi'n gwybod mae'n gynnar, ti'n cwrdd ar y tîm. Ti'n synhwyro bod nhw'n eisiau taro nôl ar ôl gorffen yn ail, ti ôl i Ceicona tymor diwetha? Yndi, dwi'n siŵr ges i dipyn o phone calls efo'r manager a falle, oedd o'n deud oedd o'n siomedig efo be ar y ddigwydd a hynna llall, ond oedd o'n ei siŵr bod pawb diwrnod gyntaf dy Mawrth, oedd o'n neud o'n glir a dy gynna bod fy TNS isio curo'r lig yn ôl a dangos faint o bwerus allwn ni fod. Ie, edrych mlaen y tymor nesaf. Mae pawb yn edrych mlaen. Ni'n croesi bysedd bydd y tymor yn dod cyn bo hir. Wrth gwrs, Ewrop cyn bo hir hefyd i'r seintiau gobeithio. Felly bydd hwnna'n brofiad gwych i ti hefyd os bydd popeth yn mynd yn iawn o ran Ewrop. Bydd, oeddwn ni'n sôn am hyn yn training oed a fatha nes i ddeud, pryd athyn ni ffwr pre-season efo Wrexham i Portugal, 2 waith, nes i sgorio winner yn un o hynna. Ac oedd o jyst yn teimlad gwahanol, oedd o'n neis efo'r fans a falle chwarae yn erbyn tîm o gwlad gwahanol hefyd. Mae hynna'n neud o'n
yn fwy competitive, ti eisiau gwneud siŵr bod chi yn curo, ond dwi'n meddwl yn Europe hefyd, mae hwnna fo fwy o, dwi heb chwarae yn hwn, dwi'n siŵr bod dwi'n gobeithio na i thraifio off hynna a eisiau fwy o hynna hefyd.